kacipi pon arani ini arani hello Bharot andeng kulinda longpen jongsi kathang apirbi kebang long arani iglo lasipini nilitom nilitame Bharot angka doan arad pen anpata Karbi Anglong arat ke doan afandame Bharot ke jogarani akadom puthot pa cipajir iglo puthot kaldom rat atom pini laso mingkarong ajai me along nili lam the jai je aprang nipi Karbi alama phan adi kacipi amen pen Karbi akhir jir yasang hirsi nili lam the tang cheng iko kang ting along ri jongsi nangji kathang lake che songsi longji chenam inut apor ke Bharot along British atumsi paricholo chenam bonta rat kache song amede thetan laso jok kat nangke kot British doan lake rat kache song ale chenam longri allo army arve nang kloji doji temon herai hepi photo doan suri bonda itum rat doan ajakong pi ceher jaklote wang bekji helan det along ri kimi lake rat kache song ajutang binong ki Bharot andeng kejok arni joy kele katalim lan kali acam dam nanglo songjar sui abi li duklo rongri adang ti laan si kelong Bharot andeng ili